Mia prüma not pro'l camping a Strada. Lascha'm ir oura a verer co chi'd es l'ora. Eu vess vöglia da far alch. Oh, gnanc uschè mal. Guardaina üna jada sülla charta. Quella via savess sgüra eir che ch'eu pudess far. Buondì. Buondì. Che pudessa far qui a Strada? Nu sa che far. Ma hoz cun quist'ora nu's po far bler. No pudain ir sü ant il tipi e verer e forsa dà listess amo alch attracziun. Tipi? Ma scha tü disch. Ve cun mai. El es nempe il manader del camping. Ma qui a Strada s'ha püssas pussibiltats. I's po ir per exaimpel a verer al museum. Qua es be quia daspera e alura giò da la via da Magliaverüclas, là s'haja üna bella spassiada chi's po far da Tschlin giò Strada ed otras gitas ed ir in muntogna. Schi lura serra il tipi e vegn a verer, scha quai es propcha alch da bun. Quia dad alch vart vess bain dad esser il museum. Ah hai, guarda qua. Qui es fingià ingün vi da la lavur. Quai fana per cha'ls giasts dal museum san co cha las maschinas funcziunan. La diversità da Strada. Mo, tun interessant. Ah, qui es eir ingün vi da la lavur. Ma che fa'l? Ah, qui es scrit alch. Ma i para dad esser tuot suotsura. Ah, quia varan alura lià als cudeschs co cha las paginas d'eiran stampadas. Quella roba per verer es eir amo interessanta. Ma che herzig! Quai es la plü pitschna bibla dal muond. Vera, eu nu sun gnanca suletta. Jetzt ist der Scherrer von Wiese jetzt. Uossa suna fin. Giarà planet. Oh, quia as poja metter aint ün pa alch per la stamparia. Planet n'haja fom. Ma daja quia üna butia? Ah schi, varda qua quista butia. Ma quista butia nun es gnanca uschè pitschna. In passa 2500 prodots in nossa butia e hai, nun provain adüna da chattar our ils drets prodots per nossa glieud. Vendais vus eir prodots da la regiun? Schi, qua fain in mincha cas quels da Bun Tschlin. E quai es il pan da nos furner a Ramosch. E hai, questas las bleras las blers prodots che nu vain qua. Ma guarda ch'ella lavura adüna. Uossa esa fingià tard. Eu vegn a dormir.